Badamang mamang godang dalani. Dos marata apar sidoli tebuk matu dari godang tate. Jadi soni mamang pada nami. Di naung marpogo di laman na toras nami naung sarmatuod. Nanaik kami pasangapon marhite uning-uning amunay. Adorang siluh kami kaulon nami. Totong doron nami mangido kami tomat tadi bata marhite uning amunay. Asal leluhur jo perjolo tomat tadi bata. Mauliate magay majalahora sa mang padenami amang namalo. Ngalilo dawang betututo amat tanamat tuwa de bata. Asang giya ma amat tade bata nami dito kotong nami. Marhitehon na mamuat mamuka saan na mangujungi ulon nami di partikyanon. Nuang pe alaluhom majo. Tuak kasalan na pung nami na parjoloy na makarasoni. Asang giya hatanin na metua. Asa kalakalis telo na telo mardagul-dagul. Mola bitong araw ka ulon nami. Pangalak ka namin na humurang. Asa tong manasida yak ka na mga fulapul. Aluluho jamang. Maulate mapad din namin ngaluludamang betututu ako pong namin na parjoloy. Noang peluludamang majato matarajay natasori pa rin ang naliat na lalo. At dia asa kalakala estilo na estilo mardagul-dagul. Maulo pa itong arong asa silam lamuruk-uruk. Silam lamay toba. Maulo itong arong na humurang. Dadaan na mga na mga tungut. Asa sude di bagasan las ni Roha. Aluluhod jama.
Mauli ate mapad din namin alas berohan namin ibon asuhutan di partik yanon. Di na marhiteho din ng pasasa ni kapad din namin. Alu-alu namin marhitehan uning unang munay. Nuang pe asa di mulay hami tortor namin. Bay majamang godang mula-mulay. Maula tayo mapad din namin dapat tondamang bay tutugod ang mula-mulay. Ang giya matutuman mula gabi man mula horas. Talumoy madihami pamparan ni natoras namin yon. Nang pepad din namin. Nasa siyajur rin na mula-mula. Siyajur mula topa. Ay damang kami kodang mula-mula. Las bado mo tutugod ang soba. Asi soba hami amat taraja inata suripada nang nalia nalulu. Dapat to namang. Ate mapad din namin. Ebedang betutu godang sabay. Nuang pening mga liya mahami sa luna. Paparan ni natoras namin yon. At tong bedamang madihami godang liat-liati. Sudah hita mga liat. Sudah na nakita mga liat. Satu ban.
Jadi sa nima, mang sadia pe tetong dita na masisisukan, masipasarad dame di partikyan nate. Jadi sa nima mang pande nami. Ang betutu godong lihat-lihati di hami bona suhut. Ang giat matutu lihat panggabian, lihat pang parhorasan di hami saluk na paparan ni natoras namion. No ang pepade nami. Naing masisisuka kami. Diak ka na maranggi. Talumoy ma diak ka na madongat tubo di partikyan non. Dapat tadamang mamang godang na partusi.
ate. Dihita bo na sudyak ka naman oranggi. Atakas dihita di partikyan o dinang masisyukan. Aw mangido. Molo tungarong dia kana murang na silaon. Iso may tamas salpo na kapar na sido ate. Unang bitaingo-tingo kanang salpo, molo tungarong na kana murangi. Dading gani mataingo dihita kana maramarangi. Asa tubo dita sa kunatan na matua, asa ani anin na pagawin sa tabuan. Arit ta magawin na maramarangi sa luna, ala totong dita dak kana masipololoan. So ni ma, do patikyanon, aron do sakita. Tapasa matuburut ta. Jadi so ni ma dihamang baru nami, bere nami. Partikyanon, pinasatay ma dihamuna sa luna, raja ni amang baru nami. Isya mo uluan na. Mga dihamak kamang baruy. Noon ito, ano ka mo martarobo? Acara mo sunat. Nadoho dohami turu berduka cita tu bapa nami do inang nami salupna ala sisa da lungod do hita tung songono pe perjongjong nami bapa inang ba las marhamu om mahami sudiak ka borumuna bere nami jadi narap marsitaw na do hita di bagasan sa darion. Mula ate na. Jadi namangido mahami asabek kamu matotor nami totor si totoran nami ima totor na boy odokon nami amang pang pargisi Ido nami. dapat to kamu Asay ma so pahami, pade nami. hula-hula nami o papa nami. Ido Molo to. kamu nang maroben na raja ni pergilingon nami. Sana maha maparjulan no naka inang da. Oh.
batu amang nang borhat perjulu selamat jalan ma Bapak siap kami saluna boru muna doh bere nami boru muna doh bere muna mulai ate Mauli ate mah dihamuna saluk na raja na yang baru nami. Lain nami iboto nami saluk na mabere ibebere nami. Las roh nami dipetik yanon raja na yang baru. Dinarohamu dilot sa dario naro tuwa dupan nami. So naman obado bahami hula-hula muna. Atong maselas roh nami raja na yang baru. Asi matuturan itu atok karami hut. Sigawin mahamuna saluk na raja na yang baru nami. Pajang na mahamuna akaumur muna. Siya nang dihajal maon. Akar nang baru dia kabebena muna tuam masaluk na dakam baloson sikat na uli sikat na dingkan pinasak muna marito sa muna tuhami hula-hula muna at tong dohon nami son hatan na matua asa ay ni ang lakamen na di atas di pinggap pasu hos mamun saluk na pargalingon nami sehingga matututo karmeng ut dapot dia kadaran ni aka pasu-pasu marhitai raja yang baru dinarohamu son na manobana bahami hami petama raja yang baru son na layong manabiribe hamuna alim tong sodia penon sabi-sabi nami las marhamuna raja nang baru nami. So ni masyak kami hula-hula muna. Mulate ma. Jadi so ni mamang pandin nami. Asari sabi-sabi kami jo saluk na paragalingon nami. Baja mang godang na hobar tusi. Dapat to nama.
Jadi songonima raja yang boru. Na boru nami, amang boru nami, bere nami ng ibebere. Molo putung songoni di haroro nami, songon na mamulham muna di partik yanon. Las marham muna. Asima tuturan Tuhan martiya dia kapol-pol nami. Pol-pol gawi may pol-pol harason. Popol hasangapon madiham muna saluk na dia karaja ni amang boru nami. At to nga sa doon namin hurong hata na matua, di sa dani rohatta. Asaan niya mapagabi na tatabuan. Arit tamagabi na marhula labaru, alang atakas ita di partik yanon, na marsi pauloloan. So ni mahata siya kami, hula-hula muna. Buha ang baru hasata situ ni matapasahat. Ina mate, kita na marhamaranggi, gaya majalah horas. Amang pade nami, amang namalo. Dinong sahat ang kanauli, sahat ang kadedenggar talumoy ma, dihami bona suhut, jak ka na marhamaranggi. Asa tinahoy na mweltiyo binatu panuhatan. Bedawang masih tiyo, las padoma tuhasahatan. Dapat sa naman. Ada dua tol. Oras. Jadi songon ni madiha amang baru nami. Tong temu-temu amanon akadong hami akan maramrangi song sunang hululat tong termeret tamda. Jadi songon ni mapertikyanon pinasa ma tu papara ni oputa sud pay dua. Sama tu papara no pito go sinaga boru bere nang ibebere. Catur mula-mula na catur mula topa. Asabay damang godang mula-mula sekaligus godak topa. Dos sekaligus godang liat-liat. Liat gabi liat horas samin na marhamarangki. Di pinopar ni opito go sinaga. Rodi boru bere nang ibebere. Bedamang. Ya, baris kolu. Baris kolu. Maju gua betul. Maju gua betul.
Sanggiay matong dipuli-pulian ni papaton. Dapat matong naluya jupa patong akan jalahan di hamuna. Las di kamuna pesta pertamiangan. Ihita na hamaranggi nang songsongoni do tuaka hula-hulata. Nang songsongoni tu amat taraja inata sori pada. Molo tung songonope di haroronami. Su pedua naro setu pak debata. Anggia panita. Iba tu pahami sonda di pargusita. Mauli manang sotik inon. Saya togi matugulai asim matusira. Asa dohonokku batong songon kana matua. Asa si torok dak kana matong si torok natingna. Torok matok kahana nang songsongoni mangina di paparan pung tato ga silaga. Songoni masih dohono siasu pedua molate. Maulate. Tama late odo hutuatta. Tung maju matutu. Ulau tasadario di hita namar hamaranggi. Terwakili do huwere gison. Sia sude luat. Natape do ideirio ni mana. Menyusul penom musia di banai. Tuang ini bawa nahasuhuton. Tak kasih ulat ton lain. Ulang lu penom na menyusul bolope. Dang lobe. Sa nakani ngaka data na sama padok ni pakirisnya teh. Kembali no di data kembali asa akurat datai. Unang ngadong be na error ate. Jadi mau nate ma itu hatta. Asa daw tahun makor holas roha mau dihita sudi. Asa tada hita pinopar ni oputta si toro pinopari ngatari da bison. Lalu seterusnya nian neng songonom matong si sada tahi hita. Sada nang akatang yang tasaluna. Dihamu asuhu to bolon do yak kamang boru nami lain nami. Tunggudang do si tiruon opu gabi do nate. Warna peng opu gabi ate. Atari da jono gabi. Werin parjongjong muna suri nang ning luar biasa do pung nami on naraku do. Alani kon nanong do naringgan. Si tiruot ta siya pangalahon ina tutuat taon. Pasti do imemehonon itu kita. Poda nyo putta na siya nurati ate. Harapakku tarida ma marparbuai ma nani memehon ni natoras na tuhita suriate unarong benno sena tangis be manang marsak alani akasi humisi alani dia ia ki dua basaro tuhatta ita tak dohita sudia kana siap mangido dohita asa baga sudi loton nang dohonokku molotung pe marsirang hita sian natoras taon tetak mai baga sohatta poda nai dohot pasu-pasu nai asa tung begak tutup pakor honi ulot tasadarion marpar buai mai dihamu pinopar ni natoras taon asa dohonon nami ma songonero ni na tua-tua sati boy na tiang ni rumah tumibo ma tiang ni sopo ungatung pahorasot tibo mur ni natoras taon se tumibo ma mur munat yaka na poso Matutu. takki malawalang galing kang jalagarigi tabba ma pinopar natoras taon dihamu punah suhuton aka anak si partai hulu walang aka boru parmasdo aka pareme Matutu. sa ni sulu masa matubutian sa ano siko taba nula pertanyaan sa rumatuan ni natoras taon lu maita gabian Matutu. mau liate mau lo isi bayenon nakaning na tua-tua mamakota umalo o madata Adong dope dia kahita namar hamaranggi pinopar ni opi. Dapat satu kata. Molo ka hata pasu-pasu na kiningan nino nga di pa sa akadamang. Alay, pas masongon na do, may nakinian anak ni Renang na hanadata anak kiningan ni o namasi dohonok ko. Jadi sa ni majuate. Jadi di hamu suhut namin. Gabi. Arong do tapatupa di dos ni Rohata di pungata puparan puta to kisinaga na adong di luwa jumalaw. Mariyutay masih dohoron namin. Molo petong so sadia di dos ni Rohatay. Siya tong-tong pungatay. Basa yang dia ma hanut tujulan nyari. Mamasuk-masuk. Amat tadi bata dihitay po para puta to kisinaga na adong di jumalaw. Lumubi mado akasibenon. Basa yang dia ma hanut to julan nyari yon. Lambat taba-taba. Di po para puta to kisinaga. Iyak ka sila sa Roha. So kung ni masiraw namin ba mula ma? Maulate. Amado hita di na marsisukan napatuk marsisukan marsabian dapat marsabian los di somma parsaurata di nomor hamarangki siam su dua doho nomor hamarangki tarlumubi hubona suhut nami namalo nami aso tarida tapak no tazomna rimita hidu guguna di hamiakan nomor sada di paran yopi tugas sinaga beda manggodang napatu marsi sabiani asa marsi sabia kami nomor hamarangki songoni nang marsisukan sok songoni di hami akaburuna. Bada mang godang na nahobar tu si. Dapat ta naman, dapat ta.
Jala dipatik palimahonido ditetapkan ikon pasanga pemuna torasmu berarti ditetapkan keharusan na mangingot nomor 5. Sotong gabi ditinggal ho kamu nomor 5 dan nguluta di portion. Na votor nami dihamu pe bona suhut los idon na niguluk muna pasanga na toras taon nang hamipe na marhamaranggi los idon na tagulut na pasangapon na toras taon. Sotong lupa hita na tinunahon niyo pukta jolo doho na tinunahon ni Tuhatta, doho na tinunahon ni negarata di Pancasilai, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Asa sisada urduk mehita, sisada las niroha, sisada duk niroha, sisada papahenan. Molotuk sono peparjongjong nami. Dihita na marha marangi paparan yo pitugas sinaga roli boru bere bere ahu kaume bona suhut tutuhata pardenggam basai asa dabot na talului jupang na tajalahi imahata nami sian suhut 2 doho dihita na martino dohon pinoparnyo pitugas sinaga roli boru bere nangi bebere partikenon upasatay matuhamuna suhut bolon. Sa songonom man ya tu hari-hari na nangiro. Dos rohata. Molo sinagaon. Dakola si doluwa posisi ama daong toka. Si sada ada si sada boru do. Sada mudar do. Sada pertinaonan do. Anani iko mudar tay makuli pa di bagasan dami do orang roha. Anani tarida masa dari kita. Bahwa pinoparno pita tugas sinaga. Lunga di patari daun so torop do ita torop bari biru. Anggia matujulanon. Saluhuna akaulan niyo puta toga sinaga. Diada dolium. Unang arong marlobi-lobi. Unang arong marborat-borat. Sada dohita. Moro asempi ekonomita do pikirata. Usahata. Ekonomi do guarne. Ala yang gobudar lai iko sada do. Ala ni dono nami masya kobona hasuton. Saya gajang ma umuruna kamang do kamu kainang. Lumobi ma di boru nami do ibebere nami. Saya rumah tua mahamu. Akapabayan na kanauli na pinamuna, apala di tikyon, dakpar balos sami marhite si bayanon. Moro tuksutar balos sami marhite tangyang. Martangyang mahami tu bata perdeng basai, asa dilihat dihamu gajang ni umur. Tiru pasarian doa kagabaya tu jolonon. So ni dok ni na tua, sigada sigadua menaurak ni na podom. Sudena dilehamu nai, nasada mereka bidua. Natul mereka bionom. Anai tak saprodom kami korupsi do soni. Jadi mau datang mak, cai bahasa radame mereka ibaga kolong do holong di roha. Ima tutu. Mula mamu saya nekini ala hubege, sautik. Ida menatron narong sautik. Molo masyarakat Indonesia bebas dan rahasia. Manangisin alam moro hata siapa para no puta sinaga si dukung namorang mereka. Las maroh ta tujuluanon. Ikon arong bahudul dito paparan yo puto tugas sinaga. Arong guarna sono. Ay 2 sinago. Patuluh berudu. Arani patudal soluta sa hurungan mereka. Soni ma baros na ulo na rin kacakan. Maudate ma. Dilota parsarmatuan ni damang nau sarmatuan. Di patari kamu rututu di sada arsak. Si sada lunguk kita. Talumoy ma dinaung saur matua na toras taon. Talumoy ma dia karoramuna di partikyanan akapar sidoli. Asi matuturan tuan dihita dak kana maramaranggi. Tubuh saun hati na matua asaan yang mapagabi na titabuan. Arit tamagabi dihita kana maramaranggi. Buru bereng yo bere ala takasita idak kamasi pololoan. Ima tutu. Asa si torok ni dak kana masih torok ni rating na. Torok manang diak kabulung na. Pinita ni luta sa darion dihita papada puta tugas sinaga. Torok mahahana, torok anggina, torok manang diak kaburuta. Ima tutu. Marhitay mapar si dalitong masalas taruhan nami. Talumoy ma diak kapabenam muna. Molohami siya bonasu akapar si dali tang tabalos nami eh. Arsi marohan itu atok karamengut. Sigabi mata taula. Sino papanata. So siya na ita talumoy ma dita kana maranggi boru nang ibebere. At tong dohon nami sa nata na matua. Asa bago do na marhatoy na natuwo di Robean. Hors matok kami mo na suhut na majalo sikap ni nauli na rin gani pinasa muna. Tuhipas na mudong at tubo nami. Sikap ni na mga layan. Ima tutu. So kani mahata pangapos sa kami at pasiloli. Marhitay. Dinang roha mo. O madapat to kami marhitay. Muna do pol muna. Hay pinamang para sidoli ng Roman yan. So nga na balo si sikap ni nauli sikinadigan.
Mari tiada kapal pemuna berpetuk kamu na saluna para sidoli nami. So ni may lakilak nami kapar sidoli. Gabi jalor utusan mo be kamuna. Gabi. Terserah masuk. Alay mo lang so dia par sidoli. Sa unang mandarohan yan, Olo. sa surat, tala na Amerikiki. Olo. Ay magajang ng siritaon, yakatikyon. Ita na maramarangi. Na maramarangi na kiningan sa kondo hindi bangon. Saya ito sa luhuk na. Sa tokar raja kamang buru nami. Nakiningan, rohami na marsisip, lao si balo si dabangon doon. Gabi. So kung inakakaiboto namin, lao si Sabedo. Kanisa mo yan. Inarohan namin yan. Nasi Pulima. Bolo tungarong nasi Batupaon. Yak kasi yak kaparasut. So kung yak kaparjaparon, ima pasat. Jadi so ni mga par sidoli. Oh, gabi sa Maula at madita paano puta to sinaga. Adong hatan na matua na madok. Sinuhanin na bulong suhat. Tongan ni harangan. Mula petungan nakikape. Si majujung isu na uduk. Nung sisima ita mas si balosan. So ni ang padok nami. Gabi. Jadi so ni madihamu parmeja. Wak kamu jo na kubar. Talumoy maparjabaro tusu pay dua. Satu paparan nepi na marhamaranggi. Pipi na marangingi. Bok kamu. On, na marangingi on. Pilit doon. Pek kamu sudah piring naik. Dia kadis nurhata. Lima parjabaro di hamuna. Hanggi nami su pay dua. Suhu dua majalo lihat do boru bere. Suhu dua. Jalo. Suhu dua. Pasal do boru na bere. Baru sama muse na marangingi tu papar nepi. Cara pet itu. Suhu dua pasal jolo. Suhu dua. Pasal do zabar ni boru bere na. Ya, pas satu baru bere. Sa Su dua. boru na. Baru bere. Su pay dua. Di mana? Nga? Gabi. Baru oma muse Tu nomor hamaranggi. tu namar hamaranggi. Pipi namar ngingi. Jalo amuna. Hahadoli. Jalo amu. Baik kamu sada naik. Terjalo amu. Tu punguan sinaga. Punguan tugas sinaga. Pete jo. Do boru na jolo. Tugas sinaga. Do boru na. Dia baik sada naik. Tu baru. Boru bere tugas sinaga. Gabi buat itu son. Halo. Pete jo. Molo oda perlu minuman oda. Ano pe hula tay. Tak satu itay. Harap mapado itay. Nama dihamu baru bere nang ibe bere. Boru bere tugas sinaga. No papa. Pasato tu baru ta bereta. Dihamu baru. Lu nga? Pasa mahu punguat tugas sinaga. Sada naik. Tu punguat tugas sinaga. Wak kamu tu son. Punguat tugas sinaga. Punguat tugas sinaga. Iya. No punguan. Nai Zumalon, iya. Arong do na sa sikup dia keperjabaran. Asikup. Anak asa na uli sa nadinggan. Ang giat tung dinggan no niya puhami marga sinagaon. Paso-paso ni situ na horot ro akahula-hula nami sa luuna. Baydam mamang godang hasa atalar peho mahu si tiyo-tiyo. Jadi sonima pertikyanon pinasama turajai tulang nami pamupus margasi tanggang. Roma. Aro kata ni nama tua nama dok
siajur mula-mula na siajur mula topa. Bayan madihami godang mula-mula, las padu madoho godang soba. Manotor di tempat maju hita. Mauliado mamang namaro nami. Nuaimpe nang manggalia mahami. Asa anggia lia panggabian lia parhorasan. Laos ditiki na manggalia toman yan sahat songon rurang nami dohot boraspir do eme nomar ludu na binonya ka tulang muna. Gawi raja nami. Dapat terdamang mah tu godang lia di. Baru namin na bersesya majalah harga episode ini. Baru dah. Majalah harga boraspir. Ayo lah boraspir aja kalau udah.
marudang ma akahajol mau dot hagabion nang do akapacarian di amuna ka keluarga sinaga pa saluna. Matutu raja nami. Marludu manang naniulan ni tangamuna marludu nang kahajol mau. Suang-songoni nang do sanggar asa tu sanggar maporik tuluwang masa tua. Dawo masya kamu nasalu na kasait daging muna tung naso jadi mahua. Matutu. Asa hatani sili juang matakang majuara ma pinopar ni lainami di pudi-pudian ni lainami on tujuluan nyari. Suang-suang nang doho boraspir nabi donya kana tulangmu. Dono nai ma songkatan ni nama tua asa mi pirma pokki bahul-bahul pasalongan. Pirma tututot di muna saluna luju-luju ma dalannya kapangomon. Matutu. Songani ma hatani boraspir siya kami tabay hita. Boro nami. Kamu hatau kamu nabi nomu. Baru. Ubereni si tanggang mangihut to tulang si tanggang saluhu nama parna boru nado berena ibebere aparatikyon dinadohot tami marhabo ni roha di parbohat ni natuatuon aparatikyon di parno namion hubuak kami do na satu ni gogo nami mangurupi hamu hasuton marga keluarga besar sinaga molo songon ipe nahubuak kami si pitik sugopangi may golang-golang parahuna nahubuak kami na susadiay de batama na manggogi pasu-pasu Matutu. songon ima jolo hata siya nau boru bereni ibe bereni parnaon kita bedongan Kira-kira manguda mangkorahon. Gabi jala oras. Songoni ma dihamu saluna. Gabi. Dihamu perkelengon nami terlalu mobima. Ibaga sa tikyon hamiro. Tulang marga si tanggang namamu pusnion. Ibere namion. Sidohoron nami tuhamu na saluna. Molo adong jauh-jauh nami. Hami hula-hula muna manang tulang muna opung muna. Atau pamuro unang paliliku atarata. Ido, termangada ada hitan non. Hita iso di salung non tor hita. Parkelengon nami. Naison unang dolatusan. Naisan Roma jatuson. Inarohan nami amang boru. Saya galung mata baik. Gabi tulang. Pergidean di paso-paso si benon nami tuamu perkelengon nami. Songoni ma hata nami tuamu kamang boru nami. Mau lihat Mau lihat mak. Songoni ma. Songoni ma dihamu pahopu nami. Tubuh ninion ibebere nami on. Tujulo hamu amang. Masuk kok panita. Tu pahopu nami on. Baik ma godang na hobar tu siapa. Dapat ton amang, dapat ton. Perkelengon nami, nak paso-paso si pasato nami. Baik godang na hobar tu siapa.
mangasiko dihamu bere nami. Ijo kami mamuse ibe kasatikyon ibe bere nami ibo toninion na pinupus nami on. Roma mo aka bere. Saling Magpupit. kapaso-paso mami tu pergelengon nami ambama na hobar tu siya mang. Nabotom mamang. Songonima, hindi hamu pergelengon nami. Adong ison ulo sorpi na kaningan isi magdalo na husihaan. Bere nami na husihaan. Itong maraho pasato ko. Homa pasato naman. Homa pasato. Olo. Jalan na kaning adong hata tuaw. Tupa hopu nami pasiska dang roy na sisiska na kaning amang isero. Sisis ka te. Isero na soro na kinang. Sisis ka. Sisiska, tamu syarat Oh, na masara. siya. Tong may mana pasato tu buri. Tu. Oh, pasato. Erbang mami tu pergelengon nami on. Bama musik na hobar tu siya bang. Paso-paso mami, bama musik na hobar tu si. Dapat tu namang. Alani tongdo pasaton nami perhitian ni tayang nami dalam ni pasu-pasu itu kamu persau nami. Gawe itulah. Amang permusik nami. Baik nah pertusi. Saluk na da kampe na muna. Tuhan masaluk na balos sa sika na ulusik na din kan. Talumoy pinatupa muna tuhami bona hasufuton. Maritay makara dyan nami. Tali dito to kaya maritay dia kapasu-pasu. Ima maritay ulos toro rabu. Asima tuturan Tuhan. Tutoro na matutupik pa rin din nangon. Tuwak karamang huton. Jala siga jamumur. Atong akara dyan nami. Dohon nami sonata na matua. Asa bago na mahalto na tuwi robian.
Horas mahami pergelengan muna sa luna na majalo pasu-pasu sa kamuna. Tuipas na muna hula-hula namin. Mari tayo makaraja nami. Ninang roha mo pa sa hatod diyak kaparitan di pasu-pasu. Hami pagkatulang. Manang sungod dia penon diyak karoon nami. So na masoba to hamuna raja ni hula nami. Anong kata ni matuwa na madokon. Tang suda inabulong alas ako do palia. Tang suda no nakaraja nami at kauhum nami. Natabi diyak kapabinan nami. Naso sa dia. Molo pe hola 10 jari-jari pa 10 sudah si jajujung. Roma na potok kamu na hulo nami. Las marhamu na tulang. So nima elek-elek nami akaraja nami. Gabi majalah horas memang moro. Ala rodo inna nasida. Paragelengota manobahita. Ibaga sa tikyono maniuk kita. Tak atur barisata. Kita jongjok kita sudi. Lau masoba tu hulo latta. Jadi so nima amang pade nami amang namalo. Naing rojo ami madapotok hulo nami. Marhitehon na naing masoba maniuk raja ni hulo nami. Dapat tu jamang godang na partusi. Sekalian berangkat bermeja.
toma tu si titione las paduma tuasatan. Songonima dihita markasi tangkang. Lumobima dihita namaraha marangi. Songoni buru nami bere nami do ibe bere nami. Di jabunyo pung baju ma tainom ai si tio na pinasaha ni paragelengota do parjabaran na di pinasaha na tuhita. Terlumobima di hamuha angin nami buru nami do bere nami. Dina sida nina amang moruta. Las toguon na dapat hita di borari nukosa tataruon yon anana biduzon patak Sa madirajay hulaw na nami. Ima hula-hula bolahan amak. Si majutak tinabunan. Roma mo karaja nami. Di jauh-jauh nami. Sahat kami di pogun ni alaman ni pamuruan namyon. Asa bain majolo godak mula-mula. Asa marmula kanadenggan marmula nangak kanauli. Dohot gondang somba-somba. Asa somba hamya mata na martua di bata. Dapot mama. Jadi las mangido mahami muse godang liat-liat dina mangaliat kami anon di sima upasa kami songonaka jagar-jagar dohotaka songonaka parbuibir Gawe tulang. bay mamang godangi Buru nami mga lali. Masyara orko sa pulau datang.
Talundulu ka parsaluyan do ta kahagabian di hamuna sa luhutna. Do ta kajagar-jagar ima songo naka bulong ni jabi-jabi na lumak. Asa songo ni hamun sa luhutna ka pargelengon nami. Marurat tamu tutoru, marbulok kamu to ginjam, maberbang tu siyang birak kamu. Matututulak. Asang giat marhite yaka. Di patu pada bata di hamunak kajapalan na lumaki. Di painom hamunang tumual na jel. Molo pe tuk songoni yaka mang buru na boy pasatami. Tangyang nami mau pasatami. Asa marhite tarapul sa luhut na karohamuna. Jalahipas sa sa luhut na kapergelengon nami. Asa songon hata ni upasa si dohono nami. Asa dolo ni si matabo ma panatapat susiliang. Huras mahamu na manjalo. Hipas mahami na mga leyan. Wala di mahami. Di hamu ahang giduli namin si Majutak. Hataw kamu hata ni Boras Pir na binuam muna. Uduti hamuma raja ni para sidoli mol hatani Boras Pir anno pehuatao kami laus lanjut ma anon siak kami do perhitian ni pasu-pasu atar songoni. Otik. Dang si pujion. Gudang dang siya taon. Dang palagajang dohonokku. Asa pirpokki. Behulu-behulu pasalongan. Pirma tadi muna. Julu-julu ma. Diyaka pangomongan. Matutulak. Aduh kita menambahi. Kita serta nabaton. Upasa tayo itu baru nami. Baru tinabunan baru serta nab. Baru parna. Saluhuk na. Itong sadia pe. Tungotik so sadia na hupatu pahami. Saya gudang ma pinasuma di hamuna pariban nami. So ma matutul. ata na pe siya kami paribanmu. Mauli ate ma pariba. Na yung pasahaton ulos pasu-pasu mahami tuhamu pargelengon nami marga sinaga. Gabe tulak. Jadi dison holan na pasahaton dohami amang boru alay anggona masu-masu amat tadi bata. Dolo tulak. Jadi tung songod dia be anon. Na boy terpasahat tami. Songon ulos sitoro rabu tuhamu amang boru nami ba las marohamuna. Mauli ate raja nami. Song ni ang boru. Gabe tulak gabe. Atong malabot iya mang baru. Neng pasahaton ulos paso-paso mahami. Parjolo ma upasahat tami tu pinopar ni amang boru namin anak doho boru. Baju, panita, si Hotang, Nenggulan. Asa baim majo naho bartusi. Nama parmusik nami. Ma, parmusik nami. Lah sudah potong maneng pasat pasu-pasu ami.
Jadi sonima amang baru. Gabi itulah. Dinaong sa ulaw taon neng pasato pasu-pasu mahami. Tu ubereni ibebereni amang baru namyon. Gabi itulah. Jadi asa-sa pasu-pasu ilas. Dapat tamba parmusi nami ba? Nama dokon. Sada silopa garong, dua silopa ubi. Tung sada be, upasatami pasu-pasu nami. Suri hamu, amang boru nami. Risma dapotan pasu-pasu. Sian amat dari mata. Matutu. Parmusi nami, las dapoton. Maju, maju. Ini pasato pasu-pasu sampai selembalo mang baru namion. Gabi itulah. Pasat. Tulang robot. Jadi si babanan nami dan nami martangiang lalaho pasaton tengang nami tu bebere nami. Bo kami do 5 ulos Oh, na itulah. tuna sida. Jadi malo tu naman jalo hamu mapangaturuhan sa buotok hamam pe. Maulate. Neng Roma hami songon pasatod dalan ni pasu-pasu songon sian tulang da robot. Tung songon ni peon dihamu bere nami. Tipis manang hafal unang pola bere kamunon. Alay molo pasu-pasu nami sian tulang da robot. Sa ito tong ma jamot dito paki amat tade bata. Matutu. Mulai sinong ulaw non tuari ari na mangut. Tong matuhan na madongani amu. Mauli ate parmusik. Dapat to mama. Tong madok mauliate hita tu amat tapardengkan basa ala asidot tolong nirohana madongani hita. Tungpe na di bagasan habut niroha hita. Totong boy hita marhahi pason marlas niroha saat tu hari sadarion. Ima dina paujukon. Hari-hari ni amang boru na saur matuon di hari nauli di hari nadingkanon. Songsoni manang Tuhamu na raja ni amang boru nami marga sinaga. Nakid di haroro nami parjolo. Huwa kami do. Eme namar ludu. Dohot namar dongar rudang bolo tungpe. Sada pabenan nami dohot ang gini partubu nami. Marga tinabunan. Siados ni roha nami do Maulate raja ni matula. amang boru. Udu tusima dokonon nami songon nidok nioputa si jolo-jolo tubuh. Dieme namar ludu na huwa kami samar ludu matutu panggabean.
Merludu maparhorasat di hamuna saluna. Tinading ni amang boru na sa urmatuon. Udu tusi raja ni amang boru huwa kami do totong huti-huti ni. Kana tulang munak kaning marhitihon harbue pir. Asapir mapoki bahul-bahul mapasalongan. Pir matod di muna saluna. Tinading ni amang boru na sa urmatuon. 17 saud jomuk-jomuk ma nang dalan ni pangomo. Udu tusi amang boru. Dibuat kami do totong dison. Ima dia ada tay. Ada tubay. Dalan nitang yang nami marhitihon ulus si torok rabu ulus panggabi naboy si pasaton nami maradopo kamuna alay holan ulus ni badad do naboy tarpasatami anggo ulus nito dirapak kita majalo siya namat na mertua de bata asang giat tung dipasahat itu hitaganu marsada-sada di pardalanan ni ngulut taon so ni masih dokonan nami tu amuna salut raja ni amang boru nami jadi nabarjolo raja ni amang boru dalan nitang yang nami marhition ulus si torok rabu si pasaton nami parjolo tubuh ni amang boru nami on huboto hami tulu Masuk konggi. masuk ma Iboto nami tulusa. dua. Masuk iboto nami na Iya. dua. Si Sada Hotang, anak si Hotang nenggolan. sada anak Masuk kuson ito. Si Hotang do sinenggolan. naing mga pehod dalan ni tang yang nami mahami metu pargelengon nami yung marhite ulus si torok rabu nang sohudok pada nami nung ngadiboto watong baem ma godang si totoron nami asa upasatami ulus nami mau lihat ma dapat to nama Kiat ma 17 tahun nagawe anak nabisuk anak napistaron dia dupata tarlumobi manang di jolon itu Matututulah. nagawe ka anak si jujung kuaron di tonga-tongata ganu marsada-sada so ni masih dokonan nami dapat to namang pada nami asahu apeho kami pada nami Itulah Tony, ngalay. mangoliate. Maksud dia itulah mangalak sanga jatuh ke nama-nama ranggi. gawe amang Dua boru waktu Pak Abed, Rojo Usona Perah. Pak Abed. Pak Abed. tu nama ni Roy ulaon ni raja ni amang boru nami dapat to nama Paritian niya kapan paso na pisa muna. Doon na yung hatan na may tuwa. Asa bago na marhalto na tubo di Rubian. Horse mahami pargalang muna sa luna na madjalo. Tuipas na mamuna. Hula-hula nami sikap ni na mga liyan. Akara dyan nami.
dia kalas ni rohamuna madapotok kami. Tang tarbalas nami Asimaruan itu watuk kada mangihut. Sa isar matua mamu salukna raja ni hula nami. At tungak ka raja nami dia karoramuna. Nang rohami masoba marudupok kamuna raja ni hula nami. Ala jumulo hay madok na ka raja nami sa na matua. Nasudain na bulong ala sakot do palia. Dang suda ano nakahum nami ka raja nami. Natapay dia kamabenan nami dia kan susadia. Marhidaya katulang dang na mga tuberisan niya karajay hami. Marbaris makarajay asaro hami nalaw masobat wa muna saluk na raja ni hula-hula nami. Ba namang godang na nahobar tusi.
panjang umurmu itu. Kurang dope si berengom musuhnya kapahupo. Sehat to. Sada daw maka sahit siya ko. Asara law mga tangajari kapahupo sude. Ang ginakinin nga di jalo akapasu-pasu siya hula-hulam. Sunguni ng marga sitanggang. Ang giya madijalo hamunay siya pasu-pasu siya na mata di bata. Sa ganjang maumur muna. Mabuti mga atas siya kami hula-hula mo marga tinamo. Maulate raja nami. Majalo oras. Jadi song ni ma permusik nami. Ni tahuai tio binai tu panahatan. Baik ma tu si tio tu ilas padau ma tu hasahatan. Hula-hula nami, bona tulang nami, malaw. Roma muak katulang. Jadi songo lima di hamuna bora tulang nami rajai malau. Asa Roma muna rajai. Opung nami hutungan ibu dalaman nami. Kami songo bona tulang dohot bona niari di bogo ni alaman ni pergelengan namion. Baik ma godang lihat-lihati. Asal lihat panggabian, lihat perhorasan. Baik ma naho bartusi namol nami. Jadi tarsok no medok rohani di hamuna bona hasuton. Gabe mang. Asa pardalak kami bona tulang do bona nyari. Gabe tu. Dison siajur mula-mula siajur mula topa. Disomma godang mula-mula disomma godang soba. Las disomma hupasata mi. Boras pirnami. Tarsok ni ma dipanggil rohan nami tu hamuna bona. Wah, tulang. Gabe ma akal jadi amang parmusi nami. Asa mangaliat tami, mangaliat gabi mangaliat horas. Siap kami bona tulang doh bona nyari marga lubang gaul. Bada bang naho barsusi. Las di somah wasata mi akala.
hatani nama tua asa pirma poki bahul ma pasalongan. Saya pirma tutu ton di muna sude pinopar nia lain namion saya julu ma aka tulang. Jadi nak sekali ma doa haite. Nakaning adong doi babungu hami songon hatai na budari mangu menerobiak ka udurata songon gatinya ka harbuapir. Oti tang sia taon gudang tang si bojion. Ba siti masih kopa gulang-gulang pangarahu na tung songon ipinakin na boy tarpabungu hami songon laman nuhor pakon nila namion agiak ma amat tadi batama na manggoki paso-pasuna. Tulang. Jadi songon ima amang boru adong do songo suwe natatay na budari na Maria Raja molosok kami buna tulang muna 5 matatay na budari. Jadi odo ba? Perjolo ma opung boy. Oh, tuwinong namin opung boy. Tusong mamunong. Opung boy. Baru manguduk mamuse lay pasiska. Oh, amang udak ku pasis ka mahulok te baba. Oh, lo. Mama, tulang. Pero nama nyon lain namion do iboton namion mangala pasu-pasu. Bay maju godang na nahobar tu si. Ada foto baba de nami. Songon naking huwa kami parbuai pirdo namar ludu. Songon hatana pirma poki bahul pasalongan. Pirma to dimuna jomu nang pangomoan. La songon ima namar ludu. Sidohonon nami marludu matutu dihamu panggabian marludu mamparhorasan martabada bemak kabilangan di pinoparni naung jumulu modingon imau putua gabion. Gabetuon tu pudian nyari. Sidohonon nami posrohan nami asa ania pagabi tumadako si taduan arimudo gabi molo sahat marsi pauloloan. Jadi si tabani aka amang boru. Betulah. Dia kapakatiota di Naria Raja. Siak kami bona nyari 5 maulus. Jadi molo hasatan na homa pasaton magwari pa. Jadi mau dati ma di hamun amang boru na mereka sini ada. Molo kahatan ni boros piring nunga benak kinate. Ngakat na. Alay marpangido kami amang boru da. Kuberi kami sa ani bapat tulisan adong do rasa petudu heli. Ihuda-huda ni akan nators muna marah-marangki. Di pangiduan namin itong amang boru, molo tung pesahali partong-tongod da, uli marahamuna te. Betul lang. Jadi son na manguduti, hatat tayo na Ria Raja. 5 do. Anani do horon namin ma, parjolo, tupahopo pangwaran. Oh, pahopo pangwaran. Sumaho, gabi. Oh, sumahonggi. Namanguduti mo si Punatoras nama, natoras ni pahopo pangwaran. Oh, panita. Oh, sumahonggi. Cukup. Jadi alahami do ponani hari i, dohot hula-hula ni natoras muna marhamaranggi, benon nami matong sada, tu parsikunikan. Oh, parsikunikan. Ya, soalnya naik pasatulos sami batu pargelengon nami on. Manotor mahula-hula ima masu-masu buruni pama jomang.
kami marsoba sa pul jari-jari pas pul saya batu. Mau lepas tung tangan nami na marsoba bero tuh lupa muna raja di hulan nami. Tutung menarita to di beram muna. Jalan ini taha suhuton. Jadi songo di madihita bona tulang do bona niari. Nang romen na parkeleng otta lama no bano bahita. Tatur mabari sapta. mula binay penuhatan. Bais tiu-tiu las padung mato tuhasahatan. Ada foto pada nabi. Dia mau perkatring nami, molodong
perhitian ni pinggap panganan buka mujuson. Parsubang ijamun ni halak lai paputra, sinabutar. Siamun ni loson. Di sisu de parsubang, sudi. Jadi songonima dihita dia kana mararanggi paparan na puta toga sinaga. Song-songoni nang dihamu rajai hula-hula nami. Saluhna. Amang rajai nang sorry pada. Mula putuk sonon na boy si panganon na boy tasagat to di partikyanon. Las marohani rajai. Asa Ia damang naung sormatuaon sorang matanggal 8 Januari tahun 1956. Ima pinoparni opung nami opung maju sinaga dohot opung borui boru si tanggang sian huta si kunihan. Tahun 1975 marhasohotan ma damangon tuinang nami ima boru ni rajai boru si manjutak sian huta tebing tinggi. Tahun 1980 sia mangalak boru mamuse damangon ima boru ni rajai boru tinambunan sian huta parlilitan. Di basa-basa hotuhat tama yanakon ni damangon sada anak dohot 2 boru. Ia anak ni damangon ima panita sinaga mangalak boru ni rajai boru si bolon sian huta lai hole. Jala di basa-basa hotuhat tama di nasida sada anak dohot 4 boru. Ia boru ni damangon ima boru syakangan marhajabuan tu anak ni amang boru nami markasi hotang sian huta tupak debata. Jala di basa-basa hotuhat tado di nasida tolu anak dohot 2 boru. Boru siap pudan marhajabuan tu anak ni amang boru nami marganenggolan sian huta palipi. Jala di basa-basa Tuhan do dinasida sada anak do sada boru. Jadi pinopar ni damangon anak sada dohot parumais sada boru 2 dohot hela 2. Pahopus yan anak 5 halak, pahopus yan boru 7 halak. Jadi punguma pinopar ni damang nongsor matuaon 10 halak. Nah di hari Jumat tanggal 10 September 2024 marujung ngoluma damangon jala tutup usia ono 10 tahun. Songonima jujur ngolu ni damang nangsor matuaon molo tungadong kesalahan ni damangon uju di ngoluna hamisyan poparanna mangidumap tuhamu saluhutna. Jala molo tung adong utang piutang ni damangon radedo hami pinoparna majalo dohot mambayar mauliate.
dehon. Jadi anggia matutu hatop tarapul rohamuna di panading ni amana tahaholong yon. Jadi song-songon ipe dison hubak kami songon anggarat dasarta na rapta patupa. Jadi tung tipis manang hafal segudang ma pinasuna. Matutu. Sai pasia Tuhan Yesus, tu bakasar roh kami. Sai mai Yesus, bege panuktuk nai. Sai pasia Tuhan Yesus, jatuh di turo kami. Tu mati kibarasia, so tuk jolo salpui. Hari buruk na di tano, sai ringkas di jakon ho. Mari suang Tuhan Yesus, sai di hari kasokon. Sai pasia Tuhan Yesus, jakon di turo kami. Ima songon gatini ilu manetek. Jadi aladong dodongan nami sapar jongjong, upasatami majo partikiat tunasida. Songo dia dos marwa akamang. Las songo nima salinai hugurao dita pinopernupi siraja baton asara mangadu hita ulon ni kenor kata berkenon. Los disoma perjongjong ta. Jadi huru timang manik kopi manok kamu sian luat tai olo lasongo nima dihamu bonasut keluarga besar mereka sinaga manang pe keluarga besar opung dita di partikenor rohami siap pungot tai ima siap pungon ni sira sira baton molo pe tung sono di perjongjong nami dapat taridahon naroh dohami marhabut ni roha di parlauni na tua ton jadi hasomanan olo tabain ala ketepatan na mamubus na kisitanggang. Bolhan abang si majuta doho tinambunan. Saya ada duit. Marpikir hami sa dia doneng permasuk namin orang. Jadi moro tusonop pe. Aso nang arong gabi mardua roa di hami na marhamaranggi. Gabi diso di pasat tami akan hobari tuhamu keluarga besar ni opung nita manang papiro para petikanon las roani daging das roto dimuna.
dang palagajang be dohonokku di hamu banasut. Molope tung songonon na boy. Serani rohatta duk disrohatta. Nalau patupaon ni pungwani sian anggaratay. Hitaro na patupaon ni. Jala hitaro na majaloy. Las marwani daging las marwa todimuna di keluarga besar. Sonima dohonon nami tuhamu keluarga besar ni sinaga manang pe opung nita. Sia tonga-tonga ni hutata iman na upa urukon. Dison adong do di patupa akayanakon na pangarato sia tonga ni hutataon. Ima songon gati ni ilu manetek, manang songon gati ni karangan bunga. Ima na patuduhon, naturut berduka cita. Ima di parsari matuaun, di parsaru matuaun ni Natorasta, sia tonga-tonga ni hutata Jumala, terkhusus sia tonga-tonga ni hutata Jumagosion. Jadi otik sosadia, naboy terpatupa ni anak pangarato, ima songon napatadahon na turut berduka cita, tuhamuna keluarga, terkhusus marga sinaga terlumobima di keluarga na tinadikon ni na tua-tua tahun. Sayang gia ma sa jupang songkatan ni nama tua, asa pilo-pilo madungdung, tu pilo-pilo na jagar. Say matong akan nalungun, anok kujuluan nari, jupang ma aka ari na jagar. Matuto. Asa Jaga-jaga Bir matoti lau madala di dalam bi Sai dongana di Tuhani no di par dalam nabi Jalamar si hohot ma Rohamadi opatai naso paso tuon nao songot tusi Joshua ihora sokida Jadi meluntungan sampai dia bulan yang makolong ada kami pun asuhut. Seperti Isor rohami ima ale muna tu laiku panita tu tor sopiga pe le hami aka dongamu di bagas satikyon balas marwani laiku di bagas satikyon le hami ale muna bagad di tua grup tu sono paper nami dok perjongtong nami le las marwani laiku bagas satikyon di bagas satikyon kami role ima naturut du hami berduka cita tuang boron asyang giat nyan marhiti tangyan ta amang bor marsogot kita ngaksiam ni Tuhan ni tungsong ni pe katana jepe pasatan ni bagas atikyo leku lepas las maruan ni leku karena bunga penon pasatan mi le las maruan ni leku Nalo jauh dongaki di bahen hasusa adi Rade di hoa diani Sai bereng dopak Jesusi Soho ungut-ungut mi paso Soho ungut-ungut mi paso Partik tenon pinasama di hamuna rajai hula-hula nami di hula-hula namar hamarangi. Seperti dalam marajai situ morang dok manelu. Roma makkaraja nami. Jadi
Ada pada nilai tua. Pinatatku jorina di atas tapian. Hudi pe mangara tepa para mo, cego dapat. Tulang. Madaw itu kamang baru sesuai tongkara tataro. Gabe tulang gabe. Ya bulos pada ada 5 mak. Gabe mah tulang. Ala penasa macam para bedet patra tung parigin. Rosa para. Rodo. Kamu udah perjual pas satu lihat kami. Songoni mah dihamu raja di pemurun naik berkesinaga. Gabe tulang. Sesuai hitong ko raja tanah budari. Songon ulo saat 5 ma na si pasaton nami. Gabe tulang gabe. Nawoy taratao kami. Sana may ito'y boto namin at desi. Oh, ito na. Nang inong namin si Desi. Pung boy, usok kamu inong. Lo. Baru tersoma tulang. Sana may bere nami. Oh, bere ni tulang tahun. Bisa mamu. Oh, dusura mo tekanggi. Lo. Nga, be tulang. Natulunay, hamu mengatur kon. Tunggu anak menampakan. Belum. Namora dia dari SMA tua. Matutu. Bye, bukan Ba kamang pada nabi. Kamu mau ada pulus. Ba namang pada nabi. Unak pular waro muna. Molo madongani hula-hula nami kami jo ade. Di gaman non mardalan. Tuak ka luluan pabon nami do, kami mang roser sirikalang setabil 5 menit kami mangido waktu. Au Fikner Sinaga, calon bupati dairi. Alai borus tumorang do, ya. Borus tumorang do Pardijabu, ya. Ya, itu ate bapak ate dah. Jadi dengan mabek kamu lonon, berkamu ka toko ni Sinaga do Golkar di zona te, ya. Moro tung menyelapi hami ate, setabi bolom madi hamuna, ngai pay mahami tong di sinalahi. Ate, natutu ada. Jadi om acara nami majalang borumu manuai oda, borus tu orang mo dah. Jalang maju keluarga. Om sikak ni ilu ya, sikak ni ilu manetek siak kami dah. Jadi boy do ise mahamu hashatan na ate. Oh, sono mai. Tu angin nami mak. Boy deh. Foto-foto amu na ya. Jadi sa situ orang mami dah. Asal-asal kada tutuan nami dah. Siya Golkar. Jadi nakpe. Akano nga tubuk ko ate. Dengan mamang magkamulaw no dah. Sahak manauli sahak manadinggan. Mauliate mohon izin. Molaboy istilah hami pe. Mauliate na tutua. Ya ilek kamu tik itu hami. Jadi imahata pangujung isyak kami do rombongan Sinaga sudah dohot Golkar dah. Mauliate madamu. Horas madita. Horas madutu. Ujulo maboru nami. Boru ni tuton. Ujulo mamu inang. Lo. Si Matuana. Si Matuana. Ujulo meno. Lo. Baru mo sa Jaya boti bay. Sok itu, sok na bur na bay. Kau no. Lo. Sunok kamu. Na bur sebut jaya bur par bay ko. Boti yang moro. Na bur sa pasata mi. Buru nami, ay di papi, upapu nami. Si Matuana, tulong ma. Asima raswata. Sigurang ma di papa muna. Anak na marpaka. Buru na mora si betul. Lima tutu lang. Si mana mo ma. Parkimo nami. Idokon na sa tua. Soba elek marburu. Ba magundang ni elek lagi.
betul lah. Ison rohami hula-hula muna hula-hula na maranggi. Betul lah. Di naung jumulo di alap tuata amanata haholong ina ni holonga haholonga muna. Molotung pe ulaw non naung ulaw sa rumah tua. Alayang gongal po ni roha doh lungun ni roha tong doa dong. Iya tutu. Tang yang nami tu amat ta debata asa di pudian ni amat taon. Dapat manidok ni na tua-tua tobak ni si malungun persobanan ni si mamora. Salpu makan nalungu siya kamu romaka silas ni roha. Iya tutu lah. Amang baru na basa. Siya dos ni roha nami marga manalu boru bere bebere doh poparan ni pitoga si mamora. Nadong di Jumagosyon sa 7 mala adong di papungu hami otik sosadia godang sohata so tarhatahon kay dia komando hatana jadi soni mawang baru adong sikat ni boraspir adong pangurupion sian aka boru bere ibe bere asa tutong gina mau tu gula tuacim na mau tu sirabay mona asa boras pirna huwa kami pirma poki bahul-bahul pasalongan di pudian ni na tua-tuon amu keluarga besar Sinaga pirton dimuna di tabay hatta di hamu akka pangomoa pasahat Pasahat ma tu inata sini tak amang buru mami itulah amang buru sesuai dos ni roha itulah asa unang manarita hamu keluarga besar Sinaga. Sada silopagadong 2 silopapuli. Molotung peholan na dihatay di Tonggoraja ulus na bayu pasatami. Sude hamu marga Sinaga dapotan uli. 5 tutu. 5 na tahatay. Sada tu botok ko sisiska. Oh cuma minum. Oh lo. Sada tu berekku. Oh lo. Tubuh ni nongon. Berek langsung. Oh lo. Do pak. Natulunaya turun namang bro. Tu dia hamu mangalaka di pudian namang baruan. Tu sima hamu dapota. Asa horboni bani arama pinabara pinalua. Tang yang nami tua mata debata upasa tami uluson. Di pudian namang baruan. Di tongan ibagas muna hamu dang marmara di perkerejua muna pe hamu dang bawa. Asa saha ni solu saha tubutean ni tigaras. Upasa tami mauluson perhitian ni tang yang nami. Hita namar hula-hula boru. Tangi yang masih tangiangan. Asa 7 luanok kita horas sorak. Amang pade nami. Asa hupasa tami perhitian ni tangi yang nami tu keluarga besar Sinaga. Asa majakom mapartodio do perdaging on nasida. Baik damang musik nana hobar tu si. Lepoton amang pade nami. Manuduti do berekku. Bebe tutu lah. Sian hula-hula persiat. Tak na jora-jora marga Sinaga marburu mana lu ate. Iro tulang. Bebe do. Toho di. Burni raja dihami. Gabi do. Bebe bertulang. Ala manuduti do. Olo Sian tulang. hula-hula persiat. Anggotu berekku ano pero hatana. Olo tulang. Olo. Perhitian ni tangiang tong do 5. Bebe tulang. Na barjolo langsung matu berekku si raja. Oh sudah angki ya. Oh sudah. Di pudian namang baruan. Tudolo ko dapat apa paga nalomak. Tutoruak ko dapat mual na tiyo. Ima tulang. Asa tu tiyo nama pa ilim. Tuhipas na hamu mangula si ulam muna. Asa dapat ni dok ni na tua-tua. Tao ni pangururan boluson lao tu salaon. Pinitan ni uloto sa dero di berekku dok di boruku. Jupang na niluluammu dapat na jinalahan. Ima tutu. So ni ma diamu keluarga besar Sinaga. Tang yang nami tu amat tade bata.
bonania pulima di dolok ni sitapongan. Di pudiannya mang boruan nang saur matuaon. Jupang ma diamu akan nauli laos mardapok-dapok ma akan nang sinadongan. Amang pada nami binapasaton parhitian ni tangiang nami hami. Tu pamuron nami marga sinaga. Bay damang musik na nahobar tu si. Daw to mamang. Molo betung, arok kata itu tuh adokon. Dah sudah ina pulung nang pesosako dari barira. Dah sudah kami rohami marsoba pesaton ada duhum nami tuhamun rezen hulul nami. Molo betung tangan nami sosaja. Nang sonina kaningan adong dona kingi berek kami. Robongan ni hulul nami marga tumorang. Ima donga tubuh nami. Pinar sinaga. Kami petutu dokon nami do mola tetun nasida. Nang peso ibigit daging nasida mang sibareon nasida totong memarbini kita di nasida sedabo matutu akan ilun di nasida jupang manilalahan molo siatang yang nami sian bona suton sesau matutu akan inspirasaka rohani dongat tubuh nami pitner sinaga duak kajuran nailon soni majo hata nauli nadingkan tarpasa nami tu dongat tubuh nami pitner sinaga tu soni
dapot kami masih pasaura dami dohot namar hula-hula boru tu keluarga besar Sinaga. Asa dapot nidok nina tua-tua di parapat do panatapan di balige do anggomual na tio bain hasahatan na pado mutusi tio-tio na. Patik tiano pinasama di hamurajai hula-hula nami dia kana marangi. Bitang Majutak Siburian Sihotang Tabba Manulang Lubang Gaul Sihite Matanari Manggora mahula nami namarhamaranggi Matanari dohot di hula-hula nami di papan nami namarhamaranggi si Hotang, Lubang Gaul, Pardede, si Manulang, Lubang Gaul, si Hobbing, Malaw. Namang baru saya yang dia mau partikin namang iu saya dong makaulota dia kalas ni rohaya mang baru. Raja nam. Jadi raja namang baru malah tu songoni penabuhu patu pahami. Boras ribu-ribu. Imana gabe boras sipir ni todi. Dohona parjolo tubuh. Asa pirdo anggo poki bahul-bahul do anggo pasaloman. Pirto di muna sa luhu na raja namang baru nami luju-luju dalan na kapang mo. Maduto. Las mangiutusi raja namang baruku. Didos ni tahita. Adok ko patu pahami perhitian ni pasu-pasu ulos na gajang si Toro Rabo. Ang giyap gajang barita gabi gajang barita horas di pudi-pudi ni raja namang baru nami. Matututo lang. Tangyang nami hude bata mula jadi na bolon. Napo padohan na parjolo tubuy. Ador haduk katugu-tugu ni lobo. Ador hatiti may tugu-tugu ni horbo. Sa urmatuha mo raja namang baru nami tugu-tugu pa hoppo. Sa matong to na marni ni Marnono. Matuto. Huduti hami mo si padohan na parjolo tubo. Lumobi di hamuna sa luhu na paparan namang baru nami ng sarmatuan. Ho padohan na parjolo tubo. Tibodo ang gotiang ni rumah. O tibo matiang ni sopo. Ada po amang baru nami si gajang umur. Sa gajang umur mo ka na po. Jadi dia kaperpyak na raja namang baru ko. Buman na kuhatahok kami. Alay di hamu baru nami. Gohi raja na kabaru. Akan natap pinatupa mo. Namang baru. Sadahata mahita ka na baru. Gabe mahoras. Jadi di patu para jani paribamu. Gabe. Sikak niya ka na marsurupan. Sikak ni tangan marsijalangan namang baru. Molotong oti kisitok ka man nagabi si tihaamu. Molotong godangi si godang-godang nagabi si butong-butong. Dohon na parjolo tubo. Titipat na tinopa hodong les ni rumah. Oti sesedia di patu pakaraja ni paribamu. Go di ham na saluh na paso-paso. Jadi sinuk boti mahami. Horas samo ka na maramarangki satu na mardong at tubo, ho di bagasan akan na marsiparin. Atong namalo nami napura donggo dito badibad di dairi. Pasakaton nami ulusod, tapoton arang-arang dairi.
Bertemu sama dia penenak katulang. Siuk nami dok soban nami las marhamuna. Adong hatan nama dua nama dokon. Dang sudah inna bulung dia las aku do palia. Dang sudah nona kahum nami kerja nami. Nah tapi dia kapabenan nami na susah dia. Mahita katulang mangada di mahamuna. Nasarohami nalaw mani niu akkarajay. Galbe. Jadi soalnya mamang pada nami. Asa di sisi kami do raja ni hulau nami. Dapat tu jamang nahob bartusi. humul tiu binatu panuhata basi tutui. Las padomu doa sahatani. Nami persiat na parjolo si bolon si manulang si tumorang naking asay daw Manalu baru Dayak Cina Manalu Regar Tabba Aritonang si Debang si Jabat si Manulang Bakara si Hite dok Manik Manggora Mahmok.
Kirnaboy di buwan akana tulang muna dohonon naim bato so kata nambatui asa pirim bapoki baul-baul masalongon pirim bato di muna sudi akang moro nami luju-luju ma dalam dak kapasamo so ni mana boras pirsak kami si bolon mau latih tulang si Madullah Dosrohat tama doa tatabu hatan boras pirta. Jadi na parjolo mersatabi autu akatulaku. Bahabay non, songoni mohorwa tung molot tung saling tutur pehita ala ni boru dok hela namyon basa tung merpakurangi di rohan ya katulang ya karajay. Gabe. Jadi pakona may uduk nyemen na gabe na te. Jadi molot tung songoni pepar tuturuta tu gabe na mahita tu akari na mangihut. Jadi lo songoni ma satabi dihamu saluk na karaja ni amang boru nami marga sinaga disonro dohami hula-hula muna parsiat. Nakin adong dibuan aka natulang muna huti-huti marhite parbepir parbusi ribur-ribur maulo tung songoni penakin na boy hupatu pami asa tung las marohani badan las manang rohani partodiom muna asa dohono nami songon hatani na matua asa pirma poki baul-baul pasalongan pirma to dita saluna julu-julu atong nang dalan ya kapas samot matutu ala sapar dala dohami do akadonga tubuh nami nahu dapat tami di jumalaon upasat tami songon hatan pasaton hatani parbepir ta. Maula tema terlumubi ma dia mangunda nami na rosya palidin terdama tutu song katani nama tua diari dorat tarugi rusuk di sada pora-pora tung sada do hita paparan ya puta si raja uluan rita di tiki adong gora di namang gora hoa manguda ima marhitehon di hula-hula di pangulian ni niba manang hilat tapaboy jalarita do hami akahanggim do borut tanadong di Jumalon jadi songonima di hamu keluarga besar marga sinaga bolope terlumubi ma di lain nami hila nami paboy doho boru nami adong doho patu pahami nang songong gatini boraspir siak kami hula-hulamu nadong di Jumalaon dohot dia karop buru bere bebere bolope tung songon dia natar patu pahami dia kahula-hulamu na nadong di Jumalaon balas marohamuna asa si titi masih kopang golang-golang pangarahuna oti sosadia songon sikat ni boraspir na patu pahami siya hula-hula muna na dong di Jumalahon di Batama mangkoki pasawasuna siya bodima patikan ako pasato manguda kami siyan hula-hula parsiat ima marga si hotang siya pangulian hela nami paputri sinaga jadi tung songonipe haroro nami ima nabuy tapatu pahami boraspir siyan hami hula-hula muna say tuhatama nama masuk mau lihat ya Pak songo parbue pirna nunga pasat tami asa didok sida tua madokon pirma poki bal-bal pasaloman pirma to dibura saya julu-julu ma ako pangomoan matutu tabayak karong ma didos ni tahitang baru manang di sana di Sukuta dihita na martanggoraja na borangin ngayas berwarna yang baru jalamu belas doroha muna gabi mula kami yang baru dinaung disuruh hatai kata hatai be 5 ma ulos serbang so badal ni pasu-pasu nanang si pasaton nami tu hamak kang boro nami inaro nami nang baru songonom ma gabi na perjulu may tu baru nami masuk kami nang bertamu lu sih tu si nomor 2 may tu pahopu tu buni boruon masuk si gabi masuk kau tu si nomor 3 may yang baru tu pahopu pangguari oh berarti masuk mau si Sinita. Oh lo mana pa panggwari ho man don siya papu. Iya. Oke. Jadi sokoni mang baru naboy itor dahami. Mulai mado ang baru di dua siniro hatai. Gabi tulang. Nungga tulu na ikan. Gabi. Mangido hami ang baru na dua nai ang baru mayak ketunganan na. Mas. Namang menghadapi pesta ninyon bere nami nasa hormatuan. Itu bere asa songdok ni tua-tua ma sidohonon nami harbangam ma dalak huta badatu ma dalatu jabu suri ka hata paso-paso nami salu na kami ula-ula muna opa muna may martongani matutu napura tano-tano ma rangging masiranggongan nang pe badata pada udaw bato dita ma marsigonggo matutu sa ni luma sa tubatian ni tigaras nunga
sikop ulaw ninyon. Mere namin na ipupus na yon, ibig kamu sa luna. Hamo ka pinagparna. Basa maamu gabi sa toras totong ma di paso-paso Tuhan. Di mahata paso-paso siya kami, marga si bulun. Mau lihat ya ma? Amang permusin nami. Ada baga sa tikon, pasahaton, ulus na habal mahami, tuhela nami do tubur nami nang sunod pa nami. Dapat to namang musik na hobar tusi. Si Manulang ima pangulian ni hela nami Paboy. Jadi sesuai do dia kan naung tahatai ditikin nama ria aja 5. Molo kami hian disakak nami ikor risiadon ya kamu taruli. Alai dapat masongon ni dok ni nama tua. Molo tung sada pe silop pagadong 2 silop papuli. Molo pedang sudi hamu majalo. Alai sudi mahamu taruli dia kapasu-pasu ya deh. Jadi nabuan no kupasat kami sada matu boru nami dok tuhela nami. Masuk ka mangki. Gawe. Jadi setabia teh melutuk kami on langsung mahutor dahami HP na 55 nate. Las maruh hamuna. Jadi sada matu si matuan boru nami. Masuk kamu opung boy. Sada matu anggini hela nami on. Idia. Masuk kok, kayak dia. Payaha di do. Pabutit. Dah, hot. Nomor kasahotan mara, nomor hasohotan. Nomor hasohotan, dia. Iya. Ang kita. Jadi sadama tutubuni tulang omma lain nami panita satabia teh. Baru sada tui botona. Ela dok tu boru nami nang dinasidakan namar amarangi namar boru. Baik namang naho bartusi asahu pasatami. Pak Putri Sinaga. Jadi sesuatu ria raja 5 mak ulus sian hami. Gawe itulah. Jadi 2 mak boy terpasat hami tulu hamu mak mapen HP hami. Gawe itulah. Masuk kok. Hela nami mak. Pak Putri. Pak Putri. Oh loh. Isi nakil. Serena itulah. Sarana itu pahupui mak. Ini dia pahuputta. Musik na hompar tu sih.
Pinitulot ta sa dado nakarita nami. Nang nasarma tu amamu. Pau sa matu namar nini. Sa matu namar nono. Akaraja nami. Dia kapapenam muna. Nang Roma kami marsoba. Tuado panirajay. Ali jumulo kami. Mangido akaraja nami. Molo petung 10 jari-jari. Pa 10 sa daw si Majujung. Na roha mi madapatok kamu na saruk na rajani ulo nami. Las marha muna. Siyong ni masak kami. Rajani paragalang muna. Mula matulang.
bega sa tikyon songon istinan pa sa to paso-paso. Tu pergalengon nami akamang buru nami bega sa tikyon. Anong padok ni na tua-tua. Itahu ay tiyo di ba ito panuhatan. Baik godang si tiyo las padomu ma tuha sa hatan. Dapat mamang. Boru tubuh, boru naniabing, boru nama tua, satu boru sia belunan. Roma mau rajanya kang boru. Lihat asa gabe jala horas sami akka pargelengo pinoperni raja itu lang nami do simetu nami marga sinaga tu hami saluhuna pargelona baletikyon barisata tabay denggan dapaton.
marga sinabutar do rombongan buru nami bere nami ibe bere nami pasahaton holong di rohanami dihamuna rajai ala nang baru zungolu nihon lainami imau punggawe tuon sietong atongata moro songor dia bekerja nami paben nami ima pengganti karangan bunga ala doh dohami marduk niroha tadi tu parujung ni opung gabi tuol inna rohanami kerajaan nami anggo hami marga sinabutar itongan ni bagus donian pasaton nami tupak nami manang napaben nami taringot tupung gabi tuol alai ala torok sopi ke mang torok dohami keluarga sinabutar silai sabung buru nami bere beber nami tong dorok kupatu pahami na butuh ni gugu nami ala yang go helam laimuna dok beremuna saluhuna ima pinoparnyo pung peri ito kan ibega sunod pa sa bihami karena marhamarang gido na ubayin upasatami balitikyon jadi mudah-mudahan mak otik susai na tarabek kami otik dak kataon gudang dak pujion badahonon nami ma asa si titik si gopama golang-golang maibero puna otik susadia pe na boy upasatami tuhamuna tupak nami tuhamuna saluhuna debatama dihita saluhuna manabay pasupasuna Kada tulang mangido hami 10 jari-jari pasapda si majujung marsobah hami asalan nami haro dewata yang puni doau so oni mata ku makatulakku pinasa mga kodongan perjong-jong mulai tema yang muna na barjolo sian abang pamelda las maruru do karaja sian helam si besar asa dua perdala kami karaja sama si bodoh kita molope tung sono di haroro nami na batari dahon sisa dadu irwaita sisa dadunguk kita parlaw ni lain namion molo hola jongjong pihami di son dohot dibere kamu akabargalingomu si malango do akagaling nami saruna las maruh hari badamu las maruh todim sesa ma kapas basumi tuhami sudi akabargalingomon nakinarong di babung hami otik dang pala hataon gudang dang pala fujoni ima songon namang rupi pabarhaton na 2 ton molo pitung songon ni karaja las maruh hari dagingmu las maruh todim dang panagajang be hataronon nami hami sa galing mo si malango songo padon na matuima borhok men na parbabo lau mano pinoperobian horas maraja isaruna akasibatua nami na bacakon lam tugad dada mani hami galing mo pargaling mo muna marka si Hotang imasya na parakku bapak ni si Prances Gabi ang buru. bapak ni si Rio Gabi ang buru. sa berdala do hami katulang na basa naksoni mah kita selu na karabongan noeng asa di somma hita starok katata jadi soni mah di hamu hula-hula nami baga sa tikon molo petung kola soni hami ro katulang buhawe non oti susadian non nabuhi tarbek kami dalan nami tupak nami pangrupion nami las marohamung na dan molo dia parakon pas di tongan ibagas manon na sida ale hami hahanggina ala do junok molo pitung sonari nabuhi tarpatu pahay pangrupion nami las marohamung na hula-hula nami si matuan nami so asarohon masona hata na matua manon siya balon na martakwa di robian bahoras mahamura dyan ni hula-hula namin na madalo naksoni mahami pargaling muna sikat ni na mga liyan wala tayo mali ang hula-hula namin sa rumatuaon ni hula-hula namin yon tulang namin yon tung songoni pinakit di haroro namin adong di papunguhami songo parbuan di tangan namin laho mangurupi hamuna di parsarumatuaon ni hula-hula namin yon didok na may tua asang giyak matong radyan ni hula-hula namin asim mayatong pakko muna songo dayo sira manis songo dayong gula asaw di pulihami haroro namin di parjong-jong namin ng pargelang muna marga na inggolan di lok kono pamani na metua asa na pangururad do hutan ni baho tarutong dotong anggo hutan na panggabian horas matok kamura dyan ulalo namin na madalo suang songo ni mahami pargelang muna marga na inggolan na mga leyan di ate madi hamuna sa duho na dyan ulalo namin Asa ba damang jo godang sabi-sabi.
ma si tiu-tiu pasaha mamu si wasahatan. Dapoton. Ada, dua, lalu. Horas. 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 Ini bahasa tayo mamuset, tu boru tua-tua nami. Tapu bolon, libong si tohang. Asa mengarade mamu raja yang boru. Arek pasang atis pas tahun lalu nami tu raja hulur nami. Gabe. Bam jomang raja obar na horosi. Asa manotor hami bek kamu matotor si Talasari emang. Oh si Talasari. Nama nabaga kidu apa ini pagi na boru nami. Ay matongo.
ni hami sito alana ito nami do ngarangkung kami ijo magosion tapi perjolo mana menghadap Tuhan nak tapi mau lihat dodohon Tuhan ni ido dalan na kita bongok tu surgoi jadi udah kuhamu parmaku si maju Baby na boro. mangun na borum ay perjolo na borum na matua pung ready ito kodo mabay nulos na alayo nga perjolo iboto na miyon ulang-ulakon jadi oma ito maju nang kehuguari honwain ito asa songon na Idolas ni Roha. Olo, na boro. Olo. ka edak kusude roh kamu opung si ready ayamu de sok ulang-ulang nami namamupus opung si ready doli jadi kumos pa satu ho ito gatini ito kon penwasono parpea nami ro pinoparni opung ready madok mau lihat mbak martangnya kita butuhani asa sehat-sehat tamu tinadikon ni ito kon saya sarma tua muda itoku Uy, matuto na boro. tulaku marga sinaga tungoti pe ibu kami so penggatin karang bunga itu sadok to di munay do na masuk hami asa dapo bagan na loma hami da papa Olo na boro. Olo. tulaku mau lihat mbak itu hani Dengan robot ba muna karya na boro. Dang sasabi. Ator dia mura yang boro nami. Naho bartor patu pahamu ma. Naho bartu tua ka iya berada tau tak. Ba namang pada nami. Damang masih itu los pasar sama tuha sahatan. Gawi. Ang giboru, amang uda nami, inang uda nami, rodo hami, ima punguan, manang estemdos roha, jumagosi jumasipeti, dina patadahon, na si sadalungun, si sadalas ni roha, na sada tanggung jawab pita, dina toras tahun, jada dibuat kami do, si dua nami, sesuai, doho dos ni rohata, di angkara dasar, nong adong tasepakati. Di angkara dasari, doho non nami matong, titin na tinopa, golang-golang pangarahuna. Songonipen non nabuhi tarpatupa pungatay, sigudang mapinasuna pasu-pasuan ni amat tadi bata. Jala do lainiwa punggabeon na tua-tua. Sebenarnya nang do benyan na upasau do be doa daun. Nanging do jak karena yang salpu.
Sa tayo minita sa luna. Nagasungon na gadyang. Opong gabi o malungak ko. Magulang. Lahir iba na bulan 2 o bulan 4. Jadi 2 bulan mahulang namin. Sa ulok ko nakisong ni sugari. Tukuri biya ulang arong bisito gyonok ko. Ito kadyang Saudi. Cerita na. Ima sidonok ko tuwa mo nang giya ma. Mula noon, manangah pero ngulaon. Di ba kasan utataw terlalu ba uruk. Baret tama hita sa luna. So ni man Panginoon namin siya na tua-tua. Betul derajat tanah di dapur. Oh. Jadi mana tema sa tabi di ham tutur nami hula-hula nami. Alon hata ni dapat boy pehami jong-jong di son ala yang muna do hula-hula nami. Jadi song lima sirohon nami di bungata. Di bungando ni roha. Alay tang pesoni las rohata. Alay do tuhatta do hamatia do dalan ni 4 tahun madapoton mantu surgoy alani i. Tatakyakon ma ibana asatong hot di mana di siamun itu hatta. Sonari pe di pesat tamu ma dihamir dan dapat pingan nahot. Siang gia matutuson hatai na matuya na madok. Hot ma dihamu sudia kapal supaso na dihendak ka hula-hulata. Sudia akan nama rolong ni roha dihamuna tujuan darion. Setong mahipas-sepas hamu terikon ni 4 tahun. Gawi say tu dia pe hamu na merdalani setong mahot akapacarian. Hot mahasihatan di hamu salu na. Sinang warsi ribur-ribur. Saya tong matutu sang ribur barasom matutu di hamu na salu na pinopar ni 4 tahun. Di nang di dia hamu diperserakan ni. Saya tong madisadani roha hai pason. So ni nang napurat tiar. Saya tiar matutu tang yang muna tutuhan. Saya tiar matutu akalak kamu na maulah kasih ulam muna. Saya tiar ada kepikiran muna maulah ada kasih ulam muna. Sadar roha muna tidak dikon ni 4 tahun saluhuna. Setong sudah di roha muna nang perserakan ni setong mamalas ni roha tung manangah apa di ulah muna setiar melihat Tuhan di hamu akapacarian do akapangamuan so ni ringga siti suara ni tupan itu ni tawari tata setio mati mual tahual muna tujulan nerion setio matu tangyang muna tutuhani sanggiat di pudi-pudian ni 4 tahun tung manangah apa di ulah muna setong ma tio pamirang muna asatong tio tangyang muna di jalo Tuhani songon hata ni pasa doron ni nami tupak mau simor para ruah-ruah dahan parira menumpak mau Tuhan debata di pedingan di papanten sa sihat-sihat mau karina nang diperserakan di karina na Yo aku bang asahu pasal kami sian anggaran di STM dohot sian na tuan ni huta dohot raja nani dapot pohol-pohol nami manang siu-siu nami tubo na hasuhuton. Baik damang mana hobar tu sih.
godang nahobar husi. Padumu ma si tiu-tiu la sapeo tu sahatan. Dinang saat akan nauli, saat akan nadenggan talumami ulon namin di Partikyanon. Naing buwanon namin partikyan na pasipaso sa kulalo namin mariti si Jagaron di Partikyanon. Asa anggiat tubuh hatan na batua. Asa jumani sa pelupito mena hujumani sa pulalu. Sudah hatan nauli hata paso-paso sa rajan ulon namin di Partikyanon. Asa upan namin matatong martong ani jabu. Maritaya mang paday namin. Naing buwanon namin si Jagaron tutungan di bas namin. Baik damang majamang godang na hobar to si. Ya, untuk kamu dulu.
Molong asip pulhat tong anibagas, romay tamas ituson.